Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 3, 9 hari bulan 3, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun dekat Iban lemai tu enggau berita tu. Di Kuching, tebal lagi sidak ke ditanya pengarang berita kelebih lagi raban orang dagang nyukung pemutus ke digaga Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob kemari ti madah ke menua bersedia ngalih ngagai renggat endemik berengkah hari 1 hari bulan 4 tu. Okey, pada pendapat kami, ia bagus untuk peniaga macam kami untuk sebab bila fasa endemik dah masuk, so basically ada sekatan dari segi masa. Last time kami on sampai pukul 12 je, tapi kini tu orang bulannya dah boleh buka 24 hours. I mean dah berapa lama tu kita dah asyik dapat nak keluar after pukul 12 apa semua. So this is a time yang kita boleh berkumpul, makan di luar, tapi make sure of course SOP mesti jaga. Ia madah ke udah dua jam kepatun ngalih ngagai renggat endemik laban orang Islam endak lama agi dekat ngintu bulan Ramadan ke alai orang dagang megak ulih ngambil peluangnya nambah ke penatai pemisik sidak. Bagi kami seorang peniaga, jadi kami orang semua sekatan untuk masa dimansuhkan. Jadi senang untuk kami orang sebagai peniaga-peniaga makanan tu untuk lebih lanjutkan masa sekarang tu. Walau bagaimanapun, tapi SOP kami orang tetap jaga. Jadi kita apabila kerajaan sudah muka ke Datuk, sama-sama kita jagalah pakai penutup muka. Jaga jarak kita pun, jarak-jarak jauh lah, jangan terlalu dekat. Pandai-pandailah jaga diri, kan itu suruh masjid semua dah boleh pergi semayang. Bagi saya, peralihan kepada endemik ni satu yang baiklah untuk negara kita Malaysia ni. Kerana apa? Sebab semua operasi perniagaan, industri kita dapat berjalan lancar seperti sebelum COVID-19. Bagi kami, peralihan yang memang baguslah untuk kami lah, sebab macam sidak yang berbisnes tu nya dapat buka balik 24 jam mesti silap kami, and then dia dapat meningkatkan lah ekonomi sidaknya untuk yang berbisnes tu. And bagi kami, sikit yang sempadan akan dibuka nya salah satu langkah yang bagus lah untuk sektor pelancongan di kita tu. Bak renggat endemik rakyat dekat ngerja pengawak besar-sari bakal selama udah bekau nempuh mayuh macam penanggul bak sepemanjang timpuh pandemik COVID-19. Antara perkara ti dikena maya renggat endemik ianya mengkang ngena sengkabung hidung ngan mulut lebuh bak palan mensia mayuh, timpuh palan dagang dibuka di Kinsil, mengkang ngena mai sejahtera, nadai agi nyaga takah maya semiyang bak masjid ngan surau, lalu semua pintu penamak menua dibuka magang. Sebengkah SOP ngau 9 bengkah atur dekat dipejalai ke dalam timpuh nur ngalih ngagai renggat endemik berengkah hari 1 hari bulan 4 tu ila. Menteri Kanan Penyaga Menua Datuk Seri Hishammuddin Tun Hussein kelalu nyadi Chairman Au Menteri Kuarter COVID-19 madah ke tu enang sebengkah hari 7 perkara ti cukup berguna dalam timpuhnya kelebih lagi dikena menua tu mulai ke gaya penghidup bakal ke ngelamat tu. Ia madah ke sebengkah SOP kengundan 10 bengkah perkara kebergunanya udah dipuntang ke hari 181 IT SOP dalam langgur mulai ke penegak menua PPN tidak dikenal nitih ke Akta 342 berengkah hari 1 hari bulan 4 tu ila. Tegalnya ia ngarap ke semua rakyat uliah nitih ke semua aturannya. Datuk Seri Hishammuddin maksud kerja ketua bak sebengkah penerang sehari itu tadi. 10 bengkah perkara keberguna tu ianya ngena sengkabung hidung ngan mulut, lebuh bak palan mensia mayuh, palan dagang dibuka nitiakan lisen tau ke permit, nyaga pemersi diri, berperesa COVID-19 nitiakan strategi pengujian kebangsaan ngau ngatur kes ke dipelabak tau ke disah, nitiakan garis lalau Upis Menteri Pengerai Malaysia. Kelimparinya rakyat megak mengkang ngena mai sejahtera ngau mai SJ Trace lebuh tamak ngagai sebengkah-sebengkah kanandur, nyaga takah penyawah 1 meter, nentu ke bisik pejalai angin keluar masuk ngau sistem ventilasi ti mana, nentu ke palan dagang meruan bersih ngau nitiah ke peminta ngambil vaksin kena berjalai ke sebengkah-sebengkah pengawal. Setipan ngau timpuh ndur ngalih ngagai renggat endemik terdekat ke rakyat belajar hidup bergulai ngau COVID-19 ngau ngemarat ke disiplin diri, Datuk Seri Hishammuddin madah ke perkaranya berguna benar ngambil semua orang mereti ke risiko pengekai COVID-19 serta ngemeran cara dikena nagam pengekai igik penyakitnya. Ia madah ke 9 bengkah perkaranya megak udah ditumbuh ke kena nulung rakyat milih jalai ke likun lagi dikena ngatur pengawak ninting hari, kena nyaga orang, diri sebiliak ngau orang bukai tinglingi sidak. Semua sektor ti bekaul enggau timpuh ngalih ngagai renggat endemik kelebih agi ekonomi enggau dagang temuai dipinta nyediaka diri enggau tumu sebedau ngalih ngagai renggat nya kena 1 hari bulan 4 tu. Chairman Kaunsil Mulaika Penegap Menua Malaysia MPN Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka ba timpuh ngalih ngagai renggat nya diadang ulih matak mayuh agi bala temuai enggau orang meranakka puku datai ke Malaysia kelimpah ari mantu ngelengkaska pengawa mulaika penegap menua sepengudah semak 2 taun betapi enggau pandemik COVID-19. Iya madah tu nyengkaum sektor dagang temuai baka ejen dagang temuai, kompeni penerebai bilun, industri util enggau homestay patut nyediaka diri enggau tumu sebedau ti masuk ngagai renggat nya. Tan Sri Muhyiddin mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah ti bejadi TV White Space hari tu tadi. Ngenang program sehari tu, iya ke mega nyadi Kaban Parlimen Paguh madahka TV White Space iya nya siti ari pakej broadband ti murah, mudah enggau jampat dikena enti dibandingka enggau broadband ke bukai. Broadband tu dikena mutarka penanggul ba kandang menua pesisir di Malaysia laban kandang endur ti kena bungkur siaran TV endang tinggi sereta ulih dipeda tebal agi orang ba kandang menua pesisir. Opis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC enggau Aero MedSource Group iya nya sebengkah kompeni penyedia barang kena nyaga pengerai ari Amerika Utara udah besaup numbuhka Hub Inovasi Pengawa Perubat enggau Teknologi Sarawak tauka Smith ti dianjung di Tanjung Kidurong Bintulu. Sapit Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Pengelandik Doktor Annuar Rapaee madahka Smith deka muka peluang ekonomi baru sereta nyediaka pengawa puang di Bintulu kelebih agi ba pengawa ngeluarka barang kena nyaga pengerai. Smith is the seed of innovation in becoming a revolutionary healthcare hub, starting with the manufacture of medical products and equipment. The first phase will be the manufacture of medical gloves, the very first facility in East Malaysia. So almost everything is the first in medical. Iya mansutka jaku tu lebuh ti bejadi penumbuh Smith di Bintulu. Iya madah hub tu deka ngeluarka barang dikena nyaga pengerai ba peringkat asas nyentukka barang dikena beputung ari bansa ke manah. Dulu agi hari tu Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka diri nyukung projek tu ti deka mantu nyungkak industri baru di Sarawak sereta beterima kasih ngagai SEDC laban mai peluang baru ngagai rayat Sarawak. Majlis Daerah Lundu MDL diasuh ngaga peminta ngena surat ngagai Opis Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang pasal agih belanja tambah dikena ngadu sereta nyeruri fasiliti ba Kompleks Sukan Lundu. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Dato Gerald Rentap Jabu madah taja fasiliti ba kompleks nya diempu Opis Menteri tang nya baruh atur sereta dijaga Opis Local Authority. Iya madahka fasiliti ba kompleks nya patut diseruri laban gaya fizikal naka kediatu enda ngemantupka ati. Tu nyengkaum gaya padang main bul enggau trek balapan ti nyau jai kelimpah ari bisi pantis ba atap stadium mini tertutup. Datuk Gerald madahka nadai ngatur program lumba enggau main pengelama 2 taun berindik ari pandemik COVID-19 mega sebagi ari kebuah palan nya bisi rusak. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita lebuh ninjau gaya fasiliti ba palan nya beserimbai enggau penemuai sambil gawa iya ke MDL di Lundu pagi tadi. Dulu agi hari tu iya minta kem-kem ti bisi di Lundu baka Kem Bina Negara Sempadi patut dikena endur ngatur mayuh macham program ke raban nembiak. Tu nyengkaum ti dilanggur iya nya program jati diri tauka program pengeregas enggau gaya idup ti bepengerai. Berebau nya Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan ti sama enggau penemuai tu madahka lumba ba ai enggau e-sport sebagi ari program ti deka diatur ungkup raban nembiak ba pelilih menua nya. Program nya diatur laban bungkur arus internet ke chukup manah ba pasar Lundu ngujungka sida ulih enggau masuk pekit e-sport enggau pelilih Lundu ti semak enggau sungai sereta tasik manah alai ngatur lumba ba ai. Universiti Malaysia Sarawak Unimas merambu deka ngaul kerjasama strategik enggau Palan Pelajar Tinggi IPT di Kalimantan, Indonesia. Vice Chancellor Unimas Profesor Dato Doktor Muhammad Kadim Suaidi madah ngena pengawa nya deka ngujung ke Unimas nyadi antara palan pelajar tinggi di Borneo ke pemadu manah sereta ditemegah. Iya madahka pengawa nya setipak enggau pemutus perintah menua Indonesia ba taun 2019 ti deka mindah ke induk menua sida ngagai palan baru ba wilayah Kalimantan Timur. Iya bisi bendar pengarap pengawa nya deka negapka agi tanggung pengawa enggau bantu universiti tu ba pengawa ngemansangka pekara pelajar ngena kerejasama strategik enggau bala kaban di Indonesia. Profesor Datuk Doktor Muhammad Kadim mansutka jaku tu ba pengerami Anugerah Gemilang Unimas 2022 di Kota Samarahan. Sekretari Perintah Besai Sarawak Datuk Amir Omar mega bisi enggau ngulu pengerami endur nyerahka sekeda anugerah ari 41 anugerah ngagai bala staf Unimas ti udah nyulut lebuh bejalaika pengawa. 90% ari orang ke gawa ba RTM Sarawak udah nerima tujuh booster dos COVID-19. Nya alai, Kepala RTM Sarawak Nasrul Hakim Mat Noh minta orang ke gawa ba RTM ti lalu bedau betuchuk booster dos ngambi nganjung diri betuchuk enggau jampat. Iya madahka booster dos endang udah ditemu ngasi kena nyeliahka orang ari kena rampit COVID-19 ti raya. Iya mansutka jaku tu ba pengawa begelumu dua bulan sekali RTM Sarawak ke diatur ba Auditorium P. Ramlee, RTM Kuching, sehari tu tadi. Nasrul Hakim mega ngingatka orang ke gawa RTM enggau jaku ti ngasuh sida semampai nitihka gaya pengidup baru sereta nitihka SOP taja pan Malaysia deka masuk ngagai renggat endemik kena 1 haribulan 4 tu ila. Iya mega ngansak orang ke gawa RTM Sarawak ngambika ngembuan budaya rurus ngereja pengawa kelimpah ari ti beratka pemesai guna ngereja pengawa diri enggau manah. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu lengkas nganjung diri beperesa pengerai enti sema bisi tanda kena rampit igi penyakit COVID-19 sereta seliah ari ti ngelawa palan ti besekut. Begempung kitai munaska pengelekai COVID-19. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.